Aphrang ke rong rup aso ta job card choklem ta long poisa. Jadi sarpi sarpo atum ta old age pension long. Lapen apran keheno atum ta pini Bikolanggo pension ta pini ta long. Lapen MEP atum ta long. Lapen pini pinan do thekthedet ta dokoklo latum ta poisa long. Lapen LAMPS along le dam ta sang ta ongdung dong kedam. 5 kg. Ini lahai ta dem. Non abang ke rat aphan kechongthui long. Anpen Modi keningje abang ke kisan atum aphan mane la, mane kheti choklem atum aphan, sai kheti atum aphan a-income double nangklem. Double kalo, kejor sok punoi, sang punoi, ajat punoi, kechojor abang ke ador ave. Seta tax ketu nang abang processor. Si dukani atum punoi, khetiok atum punoi, lapen rong rup thang pini itu rat atum sung aphan non komilo. Lasi chingrum-etlo, nelitum abang non ke, lahai pachobei aparty aphan nangpo, parem nangpo. Abarim MLA la Klengdun Ingti ke non BJP chepa-ong la Congress along labangso nanglitum ajakong kompik ason pusi bang chethanlo. Ha? Ason. Kali kala, intellectual dong pu peta di. Lapu itum kethanlo wala je alam ke kali. Dunlo, dunlo. Ning kehanglo. Kita Congress ke ko-an ma kedo a-worker atum ta dunde, jok ta dunde, amethang jongjong ason. Kanghok ave. Alo. Kanghok ya ta ave. Nonke ne kachini ateng ke apo ex MP amat ta dunde. Ne kopulo nangtum pupo. Ke complain puke. Neli pu di jam abang ke Dhansiri aroi. Sa kangvoi asamos pen, samos isi enam det ba lang kekom ma, kekom ke ma chinine. Angthek ave. Te ko-an a-vote pen hai ponji ning thek dei? A-vote ke percentage nelitum more than 3 lakhs a-vote longji. A-percentage abang ke mo apor lo chinipo. Kehai abang kehai.